English. Ay! First word. Fourth. You. Ganga. Second word. I. You and me. You. Third word. I met you. How I met you. Next na! Ay, next na! Oy, Ako na. Ano mas tama? How I met you. Alam ko, Till I met ano, you. relax yun. Till I met you. Asan yun? Dali lang yan ah. Ay. Ito yung nakapensin. Okay. Three words. English. Second word. Queen. King. Crown. King. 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 First word. Third word. Swim. Sleep. King Dream? sleep. Hindi, ano? California King King bed. Oh, yeah. Pag yan, ang dadali naman yan. Nakakabwisit. Four! Kala nyo, ay may ganyan. Two words. Alam ko na yan. Ganga. Alam nyo kahit anong kanta ah. Ganga. English. Sige pa, 8 minutes ka pa. Ano? Kaya yan? By syllable. Sounds like. Oh, sounds like na lang. Ay, may syllable naman, di ba? May syllable. Hindi, bawal yun. Word. Tabo nga siya, nahirapan Pwede eh. may syllable. Pwede may syllable. Siya lang naman ito eh. Ganun yung syllable, oh. Oo. Pwede lang. First word. Second word. Wag. Three syllable. First Hindi syllable. po. Sounds like. Sing. Hindi. Rap. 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 Rapping. Beatbox! Hindi. Sounds like nga eh. Singing. Sounds like. Ha? Ano yung rap? Rock. Rap. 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 Up. Second syllable. At second syllable. Second. Choir. High. Short. Ascending. Uy, ate yung 10 una minutes yun. sila, di ba? Oo. High Low. Medium. High. Small. Small. Medium. Large. Gising ko na ano na. Alang hirap eh. Pass. Sige, pass Oy, na. wait, Ano yun? Minus Rhapsody. Minus pa na kayo. Ano yun? May mga Pass rap. na. Pass na ako. Ano ba yung tatagaw na yun? Pwede rin. Ano yun? Queen yun eh. Mama. Uy, Rhapsody lang hirap. Ang hirap naman. Ay, di ba na pala yun? Do, re, mi, fa, so. Ano ba? Rapso. Yung ano na lang. One word. Devil. Judas. Oh, si JB na. Ang pag-isipan na lang. Alright. Ay, ito kasi JB na naman. Ayan, ligaw na. Huwag mo sabihin, JB ah. Oo. Ay, dali-dali, JB. JB, huwag ka na magsasagot. Madali lang yan. One JB, word. dito ka. JB, dito ka. Tagalog. Dito ka baka sumasagot. Asin. Halik. Baliw. Baliw. Sisang. Ay! Ay, sinabi ni JB. Palitan yung isa na. Baka kasi Stop di- time. nabasa Hindi, ko na mag-isip nga kasi eh. to. Stop mo muna yung time. Sayang, nabasa ni JB. Liro eh, gumagawin ganun na ako. Sino? JB, dito ka na. Tingnan mo. Wala na yung running time. Ayan o. Kasama sila. Ayan o.